Pawłowice, okolice Psiego Pola. W pałacu w Pawłowicach odbywa się dzisiaj i jutro święto sera i wina. Godziny wczesno-popołudniowe, około 17 z minutami. Festyn, święto jeszcze trwa. Pogoda średnio dopisała. Temperatura spadła do około 16 stopni. Słońce od czasu do czasu na chwilę zaświeciło, ale klientów, ponieważ nie tylko ludzie degustowali sery i wina, ale również kupowali wystawiane produkty. Ramiszów obok. Zabudowania pałacowe po prawej, wyremontowane. W tej chwili w dyspozycji Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Obok parking, na którym zatrzymali się goście zainteresowani serami i winami. Wina lokalne, najbliższej i dalszej okolicy. Obok parku pałacowego wybudowały się nowe domy w okolicach lasu Zakrzowskiego, granica Wrocławia. Parking jeszcze pełen gości. Dojazd do drogi prowadzącej w kierunku Łoziny. Obok przepływa rzeka Dobra. Teren ten wykupił wrocławski radny, przedsiębiorca, około 100-150 lat temu. Wybudował pałac, most na rzece Dobra. Obok, już w okresie powojennym, budowało się osiedle Zakrzów, domy jednorodzinne, domy wielorodzinne. Obok zakładu kiedyś Polar, obecnie Whirlpool.